Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Para pendengar, saudara-saudaraku seiman dan seagama, dimanapun Anda berada dalam keadaan apapun juga, semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kita kemuliaan, kebahagiaan, keridhaannya terhadap kita semua. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita dapat bersua semula untuk menyambung kajian kita dengan tajuk Imaratul Ardi atau Istimarul Ardi. Kali ini mungkin saya ingin memberikan penegasan dan penekanan terhadap uraian dan penjelasan yang telah kita pelajari sama beberapa siri sebelumnya. Memandangkan bahawa Imaratul Ardi atau Istimarul Ardi, memakmurkan bumi, mewujudkan kemakmuran, peradaban, kemajuan di planet bumi merupakan salah satu tugas utama yang dibebankan oleh Allah kepada umat manusia. Selain tugas yang lain, yakni sebagai hamba-Nya. Sebagai hamba-Nya, tugas ubudiyah, kita diwajibkan untuk melakukan, mengerjakan amalan-amalan yang lebih banyak bersifat ibadah ritual. Itu sudah pasti. Tapi jangan lupa, jangan abaikan, ada tugas kedua yang tidak kalah pentingnya, yang Allah bebankan kepada manusia, yakni tugas sebagai khalifahnya. Tugas kekhilafahan. Dan itu dinyatakan dengan tegas sekali dalam Al-Quran, dalam ayat telah kita pelajari. Nah, salah satu daripada tugas utama yang mesti dilaksana oleh manusia sebagai khalifah Allah, yakni Imaratul Ardi atau Istimarul Ardi.
memanfaatkan, mentadbir segala nikmat yang Allah telah jadikan, ciptakan di planet bumi dan di atmosfera yang menyeliputinya untuk dimanfaatkan sebanyak yang boleh demi kebahagiaan, manfaat umat manusia dan hamba-hamba Allah yang lain. Keindahan alam semesta, keindahan bumi, hutannya, gunung ganangnya, sungai lautnya, udaranya, ikannya, dan sebagainya. Allah ciptakan bukan hanya untuk kita pandang, kita nikmati keindahannya semata-mata, tapi Allah perintah kita untuk kita terokai bagi mendapatkan manfaat yang sebanyak-banyaknya. Itulah namanya imaratul ad yang kita telah jelaskan banyak kali dalam ayat-ayat dalam siri-siri sebelumnya. Memajukan tanah-tanahnya yang terbiar untuk dimanfaatkan bagi menghasilkan sumber dan keperluan makanan. Sehingga dunia pertanian mesti maju. Karena itu keperluan asas manusia. Dimajukan pula segi pembinaan, albina, jalan raya, rumah tegak kediaman, dan lain sebagainya. Itu juga manfaat bagaimana sebagai tempat tinggal. Tidak cukup itu, nikmat-nikmat yang ada hendaklah diusahakan untuk memberikan nilai tambah. Memberikan nilai tambah. Sehingga perlu diadakannya, diwujudkannya kilang-kilang, pembuatan, manufacturing, dan seterusnya, dan seterusnya. Itu yang dipahami oleh ulama-ulama kita dahulu, apa makna memakmurkan bumi. Dan ini bukan hanya mesti dimonopoli oleh non-Muslim. Bukan. Sehingga orang Islam hanya jadi penonton. Tak boleh. Karena perintah itu ada dalam Al-Quran yang menjadi kitab suci bagi orang mukmin khasnya. Walaupun perintah itu juga Allah tujukan kepada seluruh manusia. Jadi perintah bekerja dengan tujuan untuk memakmurkan, menciptakan kemakmuran, kesejahteraan, pembangunan, kemajuan dari pelbagai aspek kehidupan, itu jelas sekali dalilnya ada dalam Al-Quran. At-Taubah 105 umpamanya Allah berfirman, wa qul malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Katakan wahai Muhammad pada umatmu, bekerjalah kamu sesuai dengan bakat kamu masing-masing. Karena Allah berikan kita potensi yang berbeza-beza. Nanti saya tunjukkan. Pada zaman Nabi, sahabat ni benar-benar telah mengembangkan potensi diri yang ada. Potensial yang ada dikembangkan masing-masing. Sehingga Nabi pada waktu itu membina masyarakat Madinah, negara Islam, benar-benar cukup. Dalam bahasa kita, sumber manusianya cukup. Human resource-nya cukup. Sehingga Nabi dapat menciptakan dunia yang sejahtera, umatnya dengan sejahtera dunia,
dan juga roh akhirat sejahtera. Karena Nabi punya sahabat-sahabat yang punya bakat yang berbeza-beza, yang Nabi suruh mereka kembangkan. Mereka boleh berbeza bakat dalam hidup, tapi mereka hendaklah bersatu tenaga untuk menciptakan kemakmuran di muka bumi. Karena tidak ada seorang yang mampu menciptakan kemakmuran seorang diri. Sehingga Allah kata, bekerjalah, beramallah sesuai dengan bakat kamu masing-masing. Pasti Allah akan menilai amalan kamu. Rasul pun akan melihat amalan kamu. Orang mukmin pun nanti akan menghargai. Sehingga dalam ayat yang telah kita pelajari, contohnya dalam surah Al-Jumu'ah, hari Jum'ah pun dalam agama Islam bukan hari cuti untuk bekerja. Allah baru suruh kita berhenti bekerja pada hari Jum'ah apabila azan telah dilaungkan. Masya Allah. Mana sebelum azan Jum'ah, teruskan kerja sesuai dengan profesi masing-masing. Tentu dengan etika bekerja yang telah kita pelajari. Dan itu ibadah belaka. Bila sudah azan, ada dilakukan, berhenti kerja, solat. Hanya 5 minit, 10 menit. Lepas solat, kerja lagi. So, hidup kita ni sebenarnya masanya lebih banyak Allah suruh kita gunakan untuk bekerja, memakmurkan bumi, tentu dengan mengikuti etika bekerja. Karena itu adalah ibadah yang lebih banyak kita lakukan setiap harinya dalam jangka masa yang sangat lama. Sehingga tempoh hari, pada lepas, saya telah jual bagaimana Abu Bakar As-Siddiq tak nak berhenti bekerja untuk menjara kehidupan keluarganya. Tak nak beban orang lain, walaupun sudah dilantik menjadi khalifah. Bayangkan. Kalau bukan kerana cadangan Umar bin Khattab dan sahabat yang lain, Abu Bakar akan terus bekerja. Tapi Umar mengambil langkah yang sangat berani. Sebagai khalifah, Abu Bakar tidak perlu lagi lah bekerja mencari nafkah bagi mencukupi keperluan keluarganya. Biar nanti Baitul Mal memberinya gaji kalau bahasa sekarang. Biar Abu Bakar dapat menumpukan kepada tugas khalifah. Baru Abu Bakar berhenti. Umar, kaya raya. Bahkan dia pernah bercita-cita, pernah berharap tempat yang paling dia suka ketika nanti ajal menjemputnya, rupanya bukan di masjid. Umar kata bukan di masjid. Bukan ketika dia sedang sholat, walaupun itu tempat yang mulia. Tapi Umar pernah punya harapan, kalaulah bila-bila masa nanti ajalku menjemputku, aku suka aku berada di tempat kerja, sedang berniaga jual beli, bagi memenuhi keperluan rumah tanggaku. Bila seorang khalifah Umar bin Khattab, salah seorang yang diberitahukan sebagai ahli surga semasa hidupnya, pun punya harapan itu, menunjukkan bahawa bekerja, memakmurkan bumi, mencari siang halal, memberi manfaat pada dirinya dan juga orang lain, itu ibadah yang sangat mulia. Sangat mulia. Puasa, solat, memang amalan yang sangat baik. Kebaikannya untuk pelakunya sahaja. Tapi bekerja dengan beretika Islam, memakmurkan bumi, manfaatnya bukan hanya bagi dirinya, sebaliknya memberi manfaat pada orang lain. Itu yang Umar tidak sampaikan pada kita, walaupun akhirnya Umar, kita sudah maklum, tidak mendapatkan apa yang ia harapkan. Ya, karena beliau mati dibunuh. Jemaah sekalian,
Memakmurkan bumi memang tidak sesederhana yang difahami. Perlu keterlibatan semua manusia, karena kita bicara tentang orang Islam, perlu melibatkan semua orang Islam dengan pelbagai latar belakang. Dengan kepelbaian bakat dan potensi diri yang ada. Setiap orang pasti punya bakat, kemampuan, potensi diri yang berbeza-beza untuk dapat dikembangkan dan dimanfaatkan demi kemakmuran kesejahteraan umat manusia. Sehingga bumi benar-benar makmur. Serba berkecukupan makanannya, minumannya, tempat tinggalnya, pakaiannya, keselamatan dirinya, ketahanan dirinya, keamanan negaranya. Itu tidak mungkin dilakukan oleh seorang. Perlu oleh ramai orang yang punya kemampuan yang berbeza-beza, bakat yang berbeza-beza. Ya, kita mungkin mengenal sebagai sumber manusia. Human resource pada zaman Nabi ini sudah ada, dan Nabi ada seorang pentadbir yang sangat mahir dalam menguruskan bakat, kemampuan sahabatnya berbeza-beza ini untuk mewujudkan tamadun yang luar biasa di Madinah. Jangan lupa, semasa Nabi hijrah ke Madinah, atau sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Madinah itu nama dia Yathrib. Nama dia Yathrib, bukan Madinah. Yathrib, nama kota itu. Nabilah yang menukar nama Yathrib menjadi Madinah. Daripada kalimah Madinah, yakni timbul tamadun. Timbul tamadun. Kebudayaan, civilization, itu Madinah. Sehingga Nabi ingin mengubah Yathrib, negeri yang sangat sederhana, menjadi negeri yang maju dalam serba-serbinya. Zahiriahnya, fisikalnya, rohaninya, betul-betul masyarakat yang bertamadun. Yang punya civilization yang unggul. Itu nama Madinah. Jadi dengan berhijrah. Hijrah. Meninggalkan yang buruk menuju kepada kebaikan. Daripada yang mundur menjadi maju. Daripada orang yang bergantung, bangsa bergantung pada orang lain, menjadi bangsa yang mampu berdiri sendiri. Dan itu Madinah. Sehingga Nabi dapat mengesan, oh sahabatku ini punya kemahiran seperti ini. Oh sahabatku ini. Lalu Nabi rekrut semuanya. Digabungkan semua. Mereka oleh Nabi diberi bekalan rohani yang sama. Imannya dimantapkan semuanya. Kepatuhannya pada Allah dimantapkan. Rasa takutnya, kesetiaannya. Ini dari segi jiwa, Nabi bina lah. Maknanya, aspek rohani, ibadah ritual, memanglah Nabi tekankan. Tapi kan sahabat Nabi punya bakat masing-masing. Ini yang Nabi tak boleh sampaikan. Ini yang saya sampaikan. Jadi untuk melaksanakan tugas imarah tidak mudah. Karena kita yang diciptakan Allah punya bakat yang bermacam-macam, mesti dikembangkan dan dihargai, diarahkan untuk menuju matlamat yang sama. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jadi hari ini saya ingin menegaskan, saya ingin saya tekankan kaitan imaratul ad ini, begini dari aspek kita perlukan sumber manusia yang mencukupi. Human resource yang mencukupi. Ya, human resources yang cukup. Pada zaman Nabi, jamaah sekalian, konsep sumber manusia ini, tenaga manusia, human resource ini, mencakupi yakni tentang perencanaan keperluan. Apa yang akan diperlukan oleh
umat Islam masa depan, Nabi sudah punya rancangan yang matang, tersusun. Programnya bukan hanya untuk hari ini, tapi program yang diajarkan oleh Nabi untuk masa depan. Dan itu kehebatan Rasulullah. Sesuai dengan keperluannya. Apa agak-agak ya untuk tahun pertama ini? Yang perlu aku tekankan dalam pemerintahanku di Madinah, agar Madinah benar-benar negara yang maju, bertamadun, makmur, menjadi contoh. Nabi melihat waktu itu. Program pertama yang Nabi beri tumpuan, perpaduan. Nabi sadar betul masyarakat Madinah yang majmuk, pelbagai suku bangsa, ada macam-macam agama termasuk Yahudi. Termasuk Yahudi. Tiba-tiba orang Makkah pula yang tidak ada hubungan darah dengan orang Madinah datang ke Madinah. Bahasa mudahnya pendatang. Tak ada hubungan family. Karena Nabi ingin membina satu masyarakat yang makmur, bangsa yang kuat, makmurkan bumi. Nabi nampak warga Madinah mesti kami satukan dahulu. Kata orang mesti sehati sejiwa. Nabi persaudarakan. Nabi nak mewujudkan perpaduan antara orang Madinah tak kira mengenal suku dan bangsanya, itu bukan kerja yang mudah. Nak menyatukan antara muhajirin yang hijrah dari Makkah dengan Ansor, warga pribumi Madinah, dengan Yahudi, itu bukan mudah. Tapi dengan kebijaksanaan Nabi, Nabi berjaya. Terbentuklah piagam Madinah. Dustur Madinah. Kalau istilah sekarang ya ini undang-undang tubuh negara. Yahudi dilibatkan. Nabi membenarkan agama Yahudi. Yahudi mengatakan agamanya sesuai dengan kepercayaannya. Tapi mereka mesti tinggal duduk di negara Islam. Nabi sebagai ketuanya. Dan mereka wajib membayar jizyah. Sebagai warga negara wajib mempertahankan Madinah bila ada serangan musuh. Walaupun mereka bukan Islam. Itu disepakati dalam piagam Madinah. Dalam Madinah Charter telah ini yang Nabi dah rancang betul. Bila Nabi sudah melihat perpaduan sangat erat, sangat kuat, Nabi sudah dapat modalnya untuk menciptakan kemakmuran di muka bumi, tamadun, negara besar yang mampu berdikari. Lalu Nabi, ya buatlah pegawai-pegawai yang hendak ditugas, jadi tentang aspek rekrutmen, ini jadi apa, ini jadi siapa, ini sesuai berdasarkan kualiti seseorang. Ya, oh orang ini ada kualiti, orang ini ada qualified. Nabi lantik. Tidak padang bulu ada hubungan darah ke, kawan ke, bukan kawan ke. Kalau orang itu yang layak, Nabi akan beri jawatan. Beri jawatan. Minta maaf, sekali minta maaf. Zaman Nabi tidak ada istilah kronisme, tak ada, nepotisme, tak ada. Sama sekali tidak ada. Nabi akan beri tugas kepada sahabatnya sesuai dengan kelayakan yang dimiliki, bakat yang dimilikinya. Lalu diberikan latihan, kemahiran, iman sudah pastilah. Kemudian adalah evaluasi kinerjanya. Bahkan Nabi sering memberikan hadiah, penghargaan kepada mereka yang cemerlang dalam tugasan. Iya. Nabi sering pernah melakukan lomba kuda. Bukan untuk judi ya. Sahabat penunggang kuda berlomba. Dari sini ke sana. Siapa yang menang,
Nabi akan bagi hadiah. Dan hadiahnya 100% dari diri Nabi. Selendang yang Nabi pakai, selendang Yaman. Mahal. Bukan gak mahal, tapi itu milik Nabi. Sehingga sahabat berebut, lawan maju. Nabi bagi hadiah, dihargai kerjanya. Jadi memberikan reward kepada orang yang cemerlang dalam kerjanya, itu boleh. Sehingga timbul semangat. Walaupun itu bukan tujuan. Tapi penghargaan itu tidak salah. Sehingga orang merasa dihargai khidmatnya. Masya Allah. Itu Rasulullah. Awal pemerintahannya. Jadi, merencanakan apa yang dikatakan Nabi ini, luar biasa jemaah sekalian. Cara Nabi nak merekrut orang-orang sangat-sangat selektif. Pertama dengan kelayakan dia. Qualified atau tidak. Dari segi qualification layak tidak. Proses rekrutmen diarahkan pada qualification-nya. Capability-nya. Integrity-nya. Loyalty-nya. Itu Nabi nilai. Orang ini layak tak layak? Oh layak. Mampu tak mampu? Orang ini layak tapi akhirnya mampu tak mampu? Oh mampu. Layak, mampu, tapi ada tak integriti dia? Wah, bagus, bagus. Ada tak loyalty dia? Itu benar-benar Nabi ambil berat. Sehingga setiap orang yang diberi tugas kenegaraan oleh Nabi, tugas agama atau tugas di pasar atau tugas di medan perang, Masya Allah, tidak mengecewakan Nabi. Sehingga itu syarat mutlak untuk membina kemakmuran dunia agar dunia benar-benar berdiri kukuh dan kuat. Sehingga Nabi ini salah seorang pemimpin yang boleh katakan anti kepada orang yang minta-minta jabatan. Masya Allah. Nabi betul-betul tidak suka kepada orang yang meminta-minta jabatan. Ya Rasul, lantailah aku jadi ini. Bila aku jadi, Nabi tak suka. Kalau ada orang minta, Nabi malah tolak. Ya. Dan itu ada dalam hadisnya, Sahih Muslim, jamaah sekalian, daripada Abu Dar Al-Ghifari. Pernah Abu Dar Al-Ghifari jumpa Nabi, lalu berkata, Ya Rasulullah, ala tasta'miluni? Ya Rasulullah, tidakkah engkau ingin melantik aku menjadi pegawaimu? Ya Rasulullah, tidakkah engkau ada keinginan untuk memberikan aku jabatan? Atau kalau bahasa kasarnya, ya Rasulullah, tolonglah beri aku jabatan. Itu bahasa kasarnya. Abu Dar bukan orang yang jahat. Dia seorang yang luar biasa ibadahnya. Kuat sungguh. Sehingga Nabi pernah memuji Abu Dar. Tidak ada orang yang di bawah langit Allah yang lidahnya lebih jujur dan lebih berani dalam menyampaikan kejujuran selain engkau Abu Dar. Itu Abu Dar dapat pujian dari Nabi, orang yang paling berani, paling jujur menyampaikan kebenaran. Mana nampaknya ini qualified ini. Ketika dia minta jawatan, apa kata Nabi? Qala, Abu Dar berkata, fadoroba biyadihi ala mangkibai. Nabi dekati aku, lalu Nabi pukul-pukul bauku. Tepuk-tepuk. Sampai meletakkan dua tangan Nabi di kedua belah bahu Abu Dar. Baginda bersabda, Ya Abu Dar, innaka dhaifun. Sesungguhnya engkau ini lemah. Nabi tak kata engkau ini orang tak baik. Tak. Engkau orang yang kuat ibadah, orang yang hatinya suci, tapi engkau ini lemah. Lemah dari segi apa? Ya Mas, salah satu sifat Abu Bakar ini, orang yang mudah kasihan orang. Mudah kasihan. Dan itu orang mudah tersentuh hatinya itu bagus.
Tapi kalau ia punya kuasa, kemudian mudah kasihan, jangan-jangan nanti kalau orang buat salah tak dihukumnya. Karena kasihan. Satu. Makna lemah di sini, jawatan yang diminta oleh Abu Dhar tidak punya keupayaan. Dari segi qualification, tak layak. Dari segi capability, dia tak ada kemampuan. Sehingga Nabi kata, engkau lemah Abu Dhar. Jawatan yang kamu minta ini nampaknya tak layak buat engkau karena engkau tak mampu. Tak punya bakat dalam ini. Innaha amanah. Sedangkan jawatan itu adalah amanah daripada Allah. Wa innaha yaumal qiyamati hisyun wa nadamah. Dan jawatan yang kamu minta di dunia ini boleh menjadi asbab kehinaan dan penyesalanmu nanti pada hari kiamat. Kalau kamu diberi amanah dan kamu sebenarnya tak mampu melakukan amanah itu, mungkin kamu mau, tapi kamu tak ada kemampuan. Di sini Nabi sudah mulai bicara kalau dalam bahasa kita mengangkatkan pegawai istilahnya ya berdasarkan sistem meritokrasi. Bukan merit. Engkau semua orang baik Abu Dhar, tapi nampak engkau tak ada merit. Jadi kalau aku berikan juga bahaya. Jawatan yang aku berikan nanti akan menjadi asbab kamu menyesal, kamu hina di hari kiamat. Illa man akhadha bihaqqiha. Kecuali orang yang mengambilnya mendapatkan jatuh karena yang berhak. Jawatan itu mampu, layak, punya integriti, punya loyalty. Ya tak apa, layak. Wa adal ladzi alaihi fiha, dan dapat melaksanakan tuntutan amanah jawatan itu. Tengok. Abu Dhar bukan orang lain. Sahabat yang sangat dekat dengan Rasulullah. Sepatutnya ketika ia minta jawatan, Nabi bagilah. Tapi Nabi kata, tak, aku tak akan bagi engkau. Bahkan merit. Sehingga benar-benar kemakmuran yang diciptakan oleh Nabi di Madinah benar-benar diridhoi oleh Allah. Karena orang-orang yang diberikan amanah suatu jawatan, memang dia layak berada di tempat itu. Allahu Akbar. Nabi tak kenal kawan atau saudara dalam memberikan jawatan penting. Tapi berakan qualification-nya, capability-nya, berikan integrity-nya, loyalty-nya. Mampu atau tidak mampu. Subhanallah. Dan ini perlu dimiliki oleh orang Islam. Perlu. Sebab Islam untuk membina kemakmuran tidak mungkin dilakukan oleh seorang. Banyak orang. Dan yang baik itu mesti punya kemampuan sesuai dengan jawatan yang disandangnya. Allahu Akbar. Sehingga Rasulullah SAW sering melakukan latihan, tengok sebelum perang. Kalau tak ada perangan, Nabi benarkan kawasan masjid untuk berlatih perang, main tombak, main pedang, main tunggang kuda, itu biasa. Itu latihan training wajib. Setiap walaupun tidak sedang berperang. Ya training ya sebelum berperang. Latihan kesehatan, latihan itulah dan seterusnya. Itu perlu sekali. Dan tadi disanakan ada penghargaan, diperhatikan kesejahteraannya. Jangan sampai sahabat yang telah mengorbankan tenaganya, masanya untuk negara, untuk Islam, tapi terpaksa keluarganya susah. Nak makan pun tak boleh. Tak boleh. Negara mesti ambil tahu. Sebab itu kesejahteraan mereka mesti diperhatikan oleh negaranya. Oleh negara. Dan itu Nabi telah bagi contoh. Seakan-akan. Wah, Nabi telah mendirikan negara ini
1400 tahun dahulu. Bayangkan, waktu itu dunia mana yang sudah punya sistem seperti secanggih itu. Sekarang, banyak negara ingin mencontohi pun masih gagal. Tapi Nabi telah berjamjutkan kemakmuran di muka bumi. Karena itu tugas khalifah 1400 tahun dahulu. 14 abad lebih lalu. Barat masih gelap. Timur belum punya apa-apa. Jadi jangan kita lihat, jangan kita anggap Nabi ini hanya menyampaikan bab solat. Jangan pikir Nabi hanya mengajarkan dosa dan pahala. Bukan. Halal haram, tidak. Zikir dan wirid juga bukan. Itu satu tugasan, betul. Namanya tugas sebagai hamba Allah. Tapi tugas khilafah ini yang Nabi betul-betul perhatikan. Malangnya kadang-kadang aspek kekhilafahan imarat ini kurang didedahkan atau kita kurang mendapat pendedahan sehingga seakan bila bicara tentang Islam, belajar tentang Islam, usrah tentang agama, ya biaya bab yang ritual semata-mata. Bukan salah, tapi kurang sempurna. Kurang sempurna. Ya mas sekalian, jadi para sahabat Nabi SAW ini memang mempunyai beragam bakat dan kelebihan, potensial diri. Antara lain keahlian dalam menghafal hadis. Ada. Oh, orang ini kelebihan dia memang hafalannya kuat. Sangat kuat. Apa yang diterima dari Nabi dihafalnya. Dan tak akan lupa. Nampak menonjol sekali. Maka Nabi izinkan dia. Akhirnya jadi perawi hadis kita. Namanya, contohnya Abu Hurairah. Abu Hurairah memang tidak punya bakat untuk berniaga. Dia pendatang, miskin pula. Bakat berniaga tidak ada. Tapi adakah Islam tidak perlukan orang yang seperti ini? Tak. Islam perlu orang yang punya kemampuan menjaga kemurnian, kesucian agama Islam. Menjaga keaslian sabda-sabda Nabi. Salah seorang dari mana namanya Abu Hurairah. Maka Abu Hurairah terkenal sebagai perawi hadis. Waduh, hafalnya. Ya itu bakat dia. Dan Nabi hargai. Nabi tidak menyuruh Abu Hurairah, apa yang kau ni latihlah berniaga pergi Syam sana. Tak mungkin. Tidak perlu meninggalkan itu bakat dia. Seperti Abu Hurairah. Ada yang punya kemampuan, punya bakat, punya potensi diri dalam strategi peperangan. Wow, kalau bab perang, inilah. Bab melawan musuh, inilah orangnya. Maka Nabi bagi jabatan. Nabi suruh kembangkan bakat ini. Ini, Masya Allah. Ini adalah harta yang berharga bagi orang Islam nih. Namanya Khalid bin Al-Walid. Tengok. Khalid bin Al-Walid ini asalnya orang kafir Quraisy. Menentang Nabi dalam peperangan Badar. Melawan Nabi dalam peperangan Uhud. Tapi setelah itu meluk agama Islam, memang bakatnya bakat perang. Nabi terus beri peluang, kesempatan, berlatih, sentiasa jadi paling bawah dan menang. Sentiasa berkejayaan. Nabi punya sahabat yang punya kemahiran berada di medan perang. Khalid bin Al-Walid. Tengok. Dan memang dia tidak sealim Ibnu Abbas dalam bab tafsir. Tak masalah. Dia tidak sehebat Abdurrahman bin Auf dalam perniagaan. Memang bukan bakatnya. Tak. Dikembangkan banyak. Tapi semua direkrut oleh Nabi. Disatukan tenaga oleh Nabi. Untuk membina negara yang makmur. Negara yang bertamadun. Negara yang berdiri sendiri. Kalau dalam bahasa sekarang. Menjadi negara superpower. Islam lahir di Madinah ya Mas Glenn, itu di tengah-tengah dua superpower. Di sebelah barat ada Rom, kerajaan Rom yang dikuasai oleh Kristian. Di sebelah timur ada kerajaan Persia.
yang dikuasai oleh kafir, penyembah api. Kedua-dua ini, Parsi dan Rom ini, dua negara superpower. Islam baru lahir. Tapi dalam jangka masa yang relatif singkat, Allahu Akbar, Rom dapat dikalahkan, khasnya pada zaman Umar. Parsi dapat ditundukkan, sehingga Islam muncul menjadi satu-satunya negara superpower. Pentadbir dunia saat itu. Beri kiblat bagi seluruh bangsa di dunia itu. Berdikari dalam bidang ekonomi. Berdikari dalam bidang ketenteraan. Dalam budaya. Dalam apa? Boleh katakan semua manusia waktu itu semua berkiblat kepada Islam. Islam menjadi imam pada waktu itu. Dalam masa yang relatif singkat. Kan ini tadi. Nabi sangat menghargai bakat. Potensi yang ada pada diri sahabatnya. Bakatnya, hafalannya kuat, tolong kamu jaga hadis-hadisku. Jangan sampai ada orang memalsukan hadis. Itu kerja Abu Hurairah, salah seorang banyak. Yang awak nampaknya bakat awak memang main pedang, senjata, melawan musuh. Kamu Khalid bin Walid, asah bakatmu. Latih terus. Sehingga Khalid bin Walid terkenal si paling besar hingga matinya, bayangkan. Nabi tidak suruh mendalami ilmu tafsir seperti mana Ibnu Abbas. Kan bukan bakat dia. Bukan mana dia buta tafsir. Nanti orang Islam bila meninggal, harta yang tinggal itu namanya harta pusaka. Mesti diagihkan berdasarkan hukum faraid. Maka di antara kamu mesti ada yang menguasai seluk-beluk hukum pembagian harta pusaka. Maka Nabi lantik. Yang Nabi nampak. Ini ada sahabatku yang bakat dalam matematik ini. Pembagian. Namanya Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ini seorang sahabat Nabi pakar matematik. Sehingga bab pembagian harta pusaka hingga angka yang paling kecil. Kan dalam Al-Quran pembagian waris itu ada setengah, separuh, 1/3, 2/3, 1/4, 1/6, 1/8. Macam mana Allah sudah cerita angka yang sekecil itu? Sehingga 1/8, 1/6. Di tengah masyarakat yang kebanyakannya buta huruf. Jadi tidak banyak yang paham ilmu hisab waktu itu. Sedangkan ilmu faraid ini perlukan kemahiran dalam ilmu matematik. Ilmu hisab. Salah seorang sahabat Nabi yang punya bakat besar, nama Zaid bin Sabit. Nabi galakkan, kembangkan bakatnya. Dia menjadi sahabat yang paling mahir dalam dunia faraid. Apa? Nabi punya human resource yang seperti itu. Dan Nabi hargai. Nabi hargai. Dan banyak lagi. Ada sahabat Nabi yang punya bakat untuk memberikan motivasi kepada orang lain. Yang malas bekerja, jadi rajin. Yang malas belajar, jadi rajin belajar. Yang malas, yang lemah dalam berjuang, jadi semangat berjuang. Maka perlulah orang yang pandai memberikan motivation. Maka Nabi nampak ada seorang sahabatnya punya bakat untuk jadi motivator. Cakapnya teratur, tersusun. Kalimatnya menyentuh hati pendengarnya. Maka orang yang punya bakat situ direkrut oleh Nabi, istilahnya diberi peluang dan latihan oleh Nabi. Sehingga menjadi pencetus semangat. Dan itu perlu. Karena memang bakatnya dalam memberikan motivasi, yaitu ialah bakat dia. Namanya Suhail bin Amr, contohnya. Suhail bin Amr. Itu seorang pakar motivasi. Seorang motivator tersohor pada zaman sahabat. Saya hanya ingin memberitahukan jemaah sekalian. Bahwa para sahabat ini punya bakat yang berbeza-beza. Punya potensial yang berbeza yang Allah anugerahkan. Dan semua itu bermanfaat bagi kemajuan
negara Islam. Semua itu bermanfaat bagi memajukan umat manusia. Dari bangsa mundur menjadi bangsa maju, daripada bangsa yang terjajah menjadi bangsa yang merdeka, daripada bangsa yang jadi makmur menjadi bangsa yang imam, bertamadun, makmur, berdiri sendiri, dan itulah Nabi disatukan tenaga itu. Walaupun mereka ini, ingat ya, semua itu apapun bidang yang mereka jalani, apapun bakat yang mereka ada, mereka ini semuanya tak tinggal. Bab kewajiban pada Allah tak tinggal. Solatnya sama-sama rajin. Bila Ramadan, Masya Allah semua puasa. Malamnya mereka qiyamul lail. Mereka tak ada yang mencuri. Mereka tak ada yang menipu. Itu memanglah daripada kesalehan ritual. Jangan tanyalah nama sahabat. Soleh dari ritual memang itu mustahab, tapi belum cukup karena mereka mesti orang yang punya jasa besar terhadap masyarakatnya. Dia seorang pakar motivasi. Contohnya Suhail bin Amr. Kepakarannya sebagai orang yang suka memberikan motivasi yang pada orang lain, membakar semangat, tidak menghalang dia untuk menjadi hamba Allah yang soleh ritualnya. Khalid bin Walid, seorang pemikir, pencari strategi peperangan yang handal. Tapi dia juga seorang yang sangat-sangat khusyuk beribadah. Ritualnya hebat. Jadi dari segi kehebatan ritual, bolehkan sama para sahabat ini. Kalaupun ada perbezaan, yakni peranan-peranan mereka dalam dunia sosialnya. Dalam hablum minan nasnya berbeza. Kepelbagian itu tidak menjadi masalah, bahkan Nabi manfaatkan untuk disatu padukan. Sehingga benar-benar kalau kita ingin imaratul ardi ini berjaya sepenuhnya, lihat Nabi semasa memerintah diteruskan oleh sahabat. Itu contohnya. Makna Islam pernah punya pemimpin-pemimpin dan umat yang berjaya menciptakan dunia ini sebagai bumi yang makmur dari segi zahir dan batinnya. Jadi dari jasmani dan rohaninya. Kalau dalam bahasa kami dahulu masa belajar, pada zaman Nabi dan sahabat, mereka berjaya menciptakan dunia ini, bumi ini, kehidupan dunia ini sebagai bayang-bayang surga. Itu maksudnya. Bayang-bayang surga. Bayangan surga. Di surga makan, minum, berkecukupan. Pada zaman Nabi tak ada orang kelaparan. Tak ada orang yang dahaga. Di surga semua orang cukup berpakaian. Pada zaman Nabi tak ada orang telanjang. Di surga tempat tinggal sedia. Pada zaman Nabi dan sahabat, umat Islam tidak ada yang merempat di tepi jalan. Semua bahkan kalau yang tak ada pun Nabi sediakan di sudut masjidnya. Tengok. Itu pada zaman Nabi. Lepas itu dah tak ada karena sudah cukup. Di surga tidak dengar suara-suara yang menyakitkan. La yasmauna fiha lagwa wala ta'tima illa qilan salaman salama. Di surga ini dalam surah Al-Waqiah, mereka tidak mendengar suara lagu, suara mencarut, kata-kata keji, mengumpat, menyakiti orang. Yang ada hanya salam, salam, salam. Ucapan sejahtera, menyenangkan bagian orang lain. Pada zaman Nabi, tak ada sahabat yang minta maaf mulutnya, cakap kotor, menyakiti orang. Yang ada mesra, tak kiralah status sosialnya. Perbezaan status sosialnya kaya, miskin, rendah, tinggi. Semuanya merasa kita ini saudara. Masya Allah. Betul-betul bayang-bayang surga. Waktu itu. Itu tugas yang tak mudah. Karena itu perlu masa yang lama, tenaga yang lebih. Tugas untuk sholat hanya 5 menit sekali sholat. Kewajiban puasa hanya sebulan 1 tahun. Dan itu contoh yang telah dicontohkan oleh
Nabi SAW. Seperti tadi saya contohkan ya, Abu Hurairah dikenal sebagai orang yang mampu menghafal hadis, menyimpan hadis dengan sempurna, maka menjadi salah satu daripada perawi hadis yang paling banyak. Yaitu bakat dia. Sehingga hari ini kita kenal sebuah Abu Hurairah, oh dia perawi hadis yang handal. Sehingga terkenal di kalangan ulama hadis, qad syabi'a Abu Hurairah. Abu Hurairah itu kenyang perutnya dengan hadis. Memandangkan beliau sangat banyak hafalan hadisnya, menguasai hadis Nabi. Sehingga kalau kita baca hadis, an Abu Hurairah, daripada Abu Hurairah, itu bakat dia. Dan dihargai oleh masyarakat yang lain. Abdurrahman bin Auf, seorang saudagar yang berjaya, ahli koprat yang berjaya, tak akanlah merendahkan Abu Hurairah. Alah, awak ni apa? Awak hanya hafal hadis je. Tengok aku. Aku berjaya dalam perniagaan. Tak. Abraham tidak merasa lebih berjaya Abu Hurairah dalam beri sumbangan pada Islam. Abu Hurairah pun tidak merasa paling berjaya, paling berjasa kepada Islam. Karena menjaga hadis Nabi dibandingkan dengan Abdurrahman bin Auf rupanya. Tak. Masing-masing merasa hanya berikan sumbangan sesuai dengan bakat masing-masing. Tak apalah, aku bagi sumbangan pada Islam setakat aku yang mampu. Aku tidak mampu memberikan sumbangan pada Islam seperti mereka beri sumbangan. Masing-masing hanya merasa memberikan sedikit dan mengakui kelebihan orang lain yang mereka sumbangkan yang dia tak mampu. Itu indah sekali. Indah sekali. Bumi benar-benar menjadi makmur. Tugas kekhilafan berjaya. Tadi saya katakan, Zaid bin Thabit, pakar matematik kalau dalam sekarang, sehingga boleh buat perhitungan, perkiraan yang sangat detail dalam hal pusaka. Yang sekecil-kecilnya, fulan dapat berapa, bila ada ini, kalau ada ini siapa yang dapat, ini dapat berapa. Hingga angka-angka pecahan tadi, hingga 1/8, 1/6, dikira dengan tepat. Alhamdulillah. Dan itu diakui sebagai ulama terkemuka di Madinah dalam ilmu faraid. Ilmu Khalid bin Walid tadi katakan, paling berperang, diakui jasanya. Jadi kalau tanya banyak tentang hal pusaka favorit, jangan jumpa Khalid bin Walid. Beliau nanti tak akan mau memberi jawaban karena merasa tak mampu. Dia akan cakap, tak apalah, tanyalah kepada Zaid bin Sabit. Yang ini bukan bakat saya. Kalau tanya tentang strategi peperangan, ya janganlah tanya kepada Abu Hurairah. Tanya pada kan, begitulah. Dan masing-masing hanya merasa punya kemampuan satu saja. Dia sedar tidak mampu memberikan sumbangan pada Islam sebagaimana sumbangan yang orang lain berikan. Masya Allah. Suhail bin Amr tadi saya katakan, wah, pakar motivasi yang hebat. Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara Rasulullah. Hamzah bin Abdul Muttalib. Itu bapa saudara. Karena ayah Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib. Panglima Islam yang luar biasa sehingga mendapat gelaran Asadullah. Bayangkan. Singa Allah. Gelaran Hamzah bin Abdullah itu Asadullah. Gelaran Khalid bin Al-Walid Saifullah. Pedang Allah. Bila Khalid bin Walid dapat gelaran Saifullah, pedang Allah, Hamzah bin Abdul Muttalib dapat gelar Asadullah. Singa Allah. Beliau punya kemahiran dalam peperangan apa? Apa bakat potensi yang ada pada diri yang Nabi hargai dan Nabi manfaatkan untuk kemajuan bangsanya. Beliau ahli dalam olahraga, sukan, lebih lagi dari dalam masalah memanah, menembak. Kedua, beliau ahli dalam menunggang kuda. Sebab dua jenis sukan ini, beliau champion.
panah mana. Ya, kalau sekarang ya menjadi penembak sharpshooter lah. Kalau bagi senapang, satu peluru, satu nyawa. Ibaratnya begitulah. Satu peluru, satu nyawa. Itu bakat Hamzah. Bab kuda, tanya dia. Dia boleh menunggang kuda dipacu dengan laju tanpa memegang lijamnya. Kekuatan kedua kakinya luar biasa. Sambil bawa pedang, dia boleh menebas leher musuh. Sambil menunggang kuda laju. Dan itu Hamzah. Itu bakat dia. Dan Nabi sangat sayang pada beliau. Ya, gugur di medan Uhud. Nabi sedih sekali. Dia termasuk syahid dalam peperangan Uhud. Dan Nabi manfaatkan bakat ini. Nabi punya sahabat yang punya seperti itu. Nabi punya Abdurrahman bin Auf. Semua kenal. Usahawan yang berjaya. Ahli perniagaan yang berjaya. Seorang ahli korporat. Konglomerat bahkan. Mungkin bergelar bukan korporat, konglomerat. Karena dalam satu riwayat, Abdurrahman pernah melakukan apa istilahnya business trip lah. Waktu dulu zaman sekarang perniagaan ini lebih kepada barter trade, tukar barang. Jadi barang-barang yang nak diniagakan oleh Abdurrahman kata berupa lah barang-barang kemas lah, sutra ke apalah, semualah peralatan. Diangkut oleh 700 ekor unta. Anda bayangkan. Berapa banyak harta yang nak diniagakan dalam satu rombongan berniaga, barang itu diangkut oleh 700 ekor unta. Itu Abdul bin Auf yang punya. Berjaya sungguh. Dan untungnya sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Untung yang diperolehinya. Perniagaan unta, berniaga kain, makanan seperti tamar, gandum, tapi juga terkenal sebagai sifat dermawannya dan sifat zuhudnya. Kaya raya, tapi punya sifat dermawan. Dan zuhud. Artinya, dia hanya mengambil manfaat dari hartanya, ikut keperluan dirinya. Tidak pernah bermewah-mewahan. Walaupun jika dia mau, mampu. Hartanya banyak. Jika dia mau, mampu bermewah-mewahan. Tapi dia memilih gaya hidup yang zuhud dan dermawan. Lebih suka apa yang dimiliki, yang dia rasa tak memerlukannya, diberikan pada orang lain. Nabi punya sahabat yang seperti itu, maka sumbangannya pada agama pasti besar sekali. Dia bukan ahli tafsir. Dia bukan ahli hadis. Dia bukan panglima perang. Tapi sumbangnya tidak kalah pentingnya. Punya Utsman bin Affan yang menjadi menantu Nabi. Beliau adalah peniaga jual beli kain yang kaya raya dan juga dermawan. Juga jual beli ternakan yang cukup banyak sekali. Talhah bin Ubaidillah contohnya. Talhah bin Ubaidillah juga seorang ahli perniagaan yang dikatakan mendapatkan keuntungan yang sangat besar. Juga sahabat Nabi yang aktif dalam perniagaan Tuhan. Dalam bidang makanan dan pertanian. Allahu Akbar. Dia punya kawasan pertanian untuk ditanam kurma gandum sangat luas. Dialah salah seorang yang boleh katakan bertanggungjawab memastikan bahan makan untuk orang Islam berkecukupan. Sehingga orang Islam bukan sekadar cukup makan minumnya, karena bekal makanan cukup. Tapi mampu menjual makanan kepada orang luar. Kalau dalam bahasa sekarang, karena Nabi punya orang seperti Talhah bin Ubaidillah, yang punya bakat dalam mentadbir menguruskan bahan makanan umat. Kalau dalam bahasa sekarang lah, umat Islam pada zaman Nabi
tidak mengenal import makanan, bahan makanan, tapi lebih dikenal sebagai ekspor. Ini pernah dilakukan oleh umat Islam 14 abad lebih yang lalu. Bayangkan. Dan itu ibadah. Itu ibadah. Berusaha untuk memastikan orang Islam cukup makanan, bahkan lebih. Kalau lebih nanti sama disedahkan pada yang kurang, atau dijual kepada orang lain. Itu ibadah. Setiap titik peluh yang mereka lakukan, alami, langkah yang mereka keluar pagi, balik petang, dengan niat lillahi ta'ala, dengan berpandang etika dalam mencari rezeki, pahala belaka. Ibadah belaka. Orang seperti mana Talhah bin Ubaidillah di zaman sekarang, tentulah dia mendapat apa dibalik inspirasi, ya. Inspiration daripada sabda Nabi yang kita pelajari minggu lepas. Idza in qamatis sa'atu wa fi yadi ahadikum fasilah fa in istata'a fa yakriya wa yakrisha fala yada fa yakrisha. Jika sekiranya sudah dekat berlaku kiamat, kiamat sudah sangat hampir, ya mungkin sebulan lagi, 3 bulan lagi lah, dipastikan 3 bulan lagi kiamat, dan di tangan seorang kamu masih ada benih, di rumah masih ada benih tamar, benih gandum. Jika ia mampu menanamnya, hendaklah dia tanam. Jangan biarkan. Ini tempoh hari telah sampaikan hadis sahih itu. Dari segi analisa ekonomi, sabda Nabi nampak memang sangat-sangat tidak ekonomik lah. Nabi suruh tanam tamar bulan ini, walhal sudah diberitahu 2 bulan lagi kiamat. Kan sia-sia itu. Buat sia-sia, memenat aja lah. Kalau kita bicara di sudut ekonomi. Tapi Nabi tidak hanya bicara sudut ekonomi. Kerja kamu berusaha untuk mendikan kerana Allah itu ibadah. Sehingga walaupun kamu tidak sempat mendapatkan hasilnya, kamu tetap dapat ganjaran. Sebab itu orang seperti Talhah bin Ubaidillah tidak pernah mengenal jemu dalam bekerja, dalam mengembangkan bakatnya. Bakat aku yakni perniagaan untuk makanan, pertanian, maka aku terus kembangkan. Masya Allah. Dan beliau sangat-sangat komited. Punya komitmen yang tinggi terhadap bakat yang dimiliki, yang Allah berikan. Memberikan sumbangan. Dan Islam perlu orang-orang seperti ini. Islam tidak hanya memerlukan orang seperti Abu Hurairah. Betul, Islam perlu orang macam Abu Hurairah menjaga kemudian hadis. Tapi Islam tidak hanya perlukan seorang Abu Hurairah. Islam perlu orang seperti mana? Talhah bin Ubaidillah. Islam perlu orang seperti Abdurrahman bin Auf. Islam perlu kepada orang seperti Suhail bin Amr dan seterusnya. Itu dipanggil human resource. Nabi membeli semuanya dan Nabi pandai mengurusnya. Sehingga masing-masing tidak merasa dirinya paling penting, paling utama, paling berjasa. Nabi beritahu kepada mereka, semua itu punya sumbangan yang Allah akan berikan ganjaran sesuai dengan sumbangannya. Karena seseorang tidak mungkin memberikan sumbangan yang bermacam-macam karena bakat dan kemampuannya hanya satu. Hanya satu. Ini Abu Bakar punya Bani, Umar punya Bani, Mus'ab bin Umar punya. Baik. Islam perlu punya hubungan dengan bangsa lain. Ya. Islam perlu dikembangkan pada bangsa lain. Ya. Maka Islam perlulah juru bicara. Islam perlu, kalau bahasa sekarang, ahli, golongan-golongan diplomat handal.
Maka Nabi pun punya orang-orang diplomat, pakar diplomasi yang handal. Jadi Nabi mengambil berat tentang diplomatik. Siapa orang yang punya bakat dalam dunia diplomasi? Yang Nabi lantik jadi diplomat. Ada. Kamu dituan betul bernegosiasi dengan bangsa lain, berdakwah dengan orang lain, berbicara. Nabi punya. Namanya Mus'ab bin Umair. Tengok. Mus'ab bin Umair itu zaman, kalau dalam bahasa sekarang, beliau ini adalah seorang diplomat pertama. Diplomat pertama yang diutus oleh Rasulullah SAW. Ditugaskan oleh Nabi. Menjadi utusan ke Madinah sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Masya Allah. Dan itu luar biasa. Dia punya kemampuan bertawar-menawar, berbincang, melakukan satu negosiasi dengan bangsa lain, mereka masalah. Dan itu perlu kepakaran. Pakaran berdiplomasi. Orangnya namanya Mus'ab bin Umair. Nabi punya orang seperti ini. Sebab tidak mungkin Nabi mengantar dalam urusan diplomatik ini sahabat benar Abu Hurairah. Tak mungkin. Tak mungkin. Walaupun Abu Hurairah punya nama besar dalam Islam. Nabi tidak mungkin mengantar Abdurrahman bin Auf. Walaupun beliau seorang saudagar bisnis yang berjaya. Tak mungkin. Ini bukan bidang dia. Ini mesti pada orang ini. Mus'ab bin Umair namanya. Itu diplomat pertama yang dilantik oleh Rasulullah. Jadi urusan dengan bangsa lain, umat lain, kaum lain, dengan dia. Memang pakar dia. Dan itu perlu. Sehingga Islam benar-benar dihargai, dihormati, dan seterusnya. Bahkan jamaah sekalian, jangan lupa. Hidup ini dah menjadi sunnatullah. Ada kalanya kita senang, ada kalanya susah. Ada kalanya berjaya, ada kalanya gagal. Ada kalanya kaya, ada kalanya miskin. Ada kalanya cukup makanan, bahan makan, ada kurang. Dan Nabi sudah punya orang-orang yang dipertanggungjawabkan mengatasi, menghadapi kemungkinan keadaan itu berlaku. Tapi juga jangan lupa, dalam hidup ni, ada kalanya kita sihat, ada kalanya jatuh sakit. Ini itu sunnatullah. Maka Nabi juga punya sahabat yang punya kemahiran lebih berbanding orang lain. Punya bakat lebih berbanding orang lain. Punya potensial lebih pada orang dalam dunia perubatan. Bayangkan. Nabi punya sahabat yang punya kemahiran lebih dalam dunia rawatan, dunia perubatan. Namanya yakni Afranjah. Namanya Afranjah. Itu seorang sahabat Nabi yang terlibat langsung dalam dunia perubatan, dalam dunia kedokteran. Walaupun tentulah ilmu perubatan dimiliki oleh Afranjah tidaklah secanggih sekarang. Karena penyakit pada zaman Nabi taklah secanggih sekarang. Penyakit sekarang kan sangat canggih-canggih. Maka obat yang diperlukan, dokter yang diperlukan pun kena yang canggih-canggih. Penyakit pada zaman Nabi, ya belumlah secanggih sekarang. Apa penyakit demam panas, paling-paling sakit perut, gatal-gatal kulit. Itu saja. Batuk-batuk. Jadi, tapi perlu orang yang punya kemahiran merawat. Kalau dalam bahasa dahulu dipanggil tabib. Ya, sekarang dipanggil dokter lah. Dan Nabi punya sebab itu. Tengok. Jadi Nabi, saya ulangi, berjaya memakmurkan bumi, mengubah Yasrib dari Madinah, negara yang bertamadun,
berkebudayaan, makmur dalam segi aspeknya. Betul-betul Madinah menjadi bayang-bayang surga. Hasil kerja Nabi ini karena Nabi punya sahabat yang punya pelbagai bakat, lalu Nabi himpunkan, Nabi satukan, Nabi beri bekalan yang sama dari segi akidahnya. Iman mesti mantap, sholat tak boleh tinggal, tak boleh menipu, tak boleh bohong, tak boleh riba, tak boleh. Itu Nabi tegaskan. Dari segi hablum minallah, ritualnya, Nabi dah beri bekalan yang cukup. Lalu mereka diberikan kebebasan untuk mengembangkan bakat yang Allah berikan kepada mereka agar memberi sumbangan yang bererti, yang bermakna kepada kemajuan Islam dan umat Islam. Jadi kalau kita nak tengok contoh nyata imaratul ardi, memakmurkan bumi, menjadi tugas utama kedua yang Allah berikan pada manusia, itu pernah wujud pada zaman Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan banyak lagi, Jamaah boleh kaji lah sahabat ni. Nabi punya Zubair bin Awam, panglima yang gagah berani dalam peperangan dan taktik peperangan, sentiasa menjadi jasus, spy. Kalau nak berperang kan kita mesti tahu, kalau nak mengalahkan musuh kita kena tahu seberapa kuat kekuatan musuh, di mana kelemahannya, berapa jumlahnya, kan? Kita mesti ketahui. Ya, kita mesti tahu apa namanya kekuatan dari musuh. Nah, siapa orang yang biasa diberi tugas untuk mengetahui keadaan musuh, logistik mereka? Zubair bin Awam. Itu tugas dia. Dia ada kemahiran. Ubaidah bin Al-Jarrah, Masya Allah, orang yang hebat dalam strategi peperangan. Salman Al-Farisi, saya yakin semua kenal nama Salman Al-Farisi. Peranan dan jasanya pada Islam sangat besar dalam dua peperangan. Dalam perang Khandaq, perang Parit. Waktu itu Islam diserang oleh tentera sekutu. Multinasional istilahnya. Musuh Islam bergabung tenaga serang Madinah. Jadi kalau Nabi menghadapi mereka di Madinah, wah susahlah. Jumlah pasti sedikit. Akhirnya Salman mencadang, ya Rasulullah, rasanya kita tidak perlulah menghadapi mereka di luar Madinah. Karena mereka cukup kuat dan cukup ramai. Apa kata kita bertahan dalam Madinah, lalu tempat yang mereka nak lalui ke Madinah, kita gali parit. Kita buat parit sedalam yang boleh, seluas yang mungkin. Kita buat selebar yang mungkin, bila kuda mereka melompat, tak lepas. Sedalam yang boleh, jika mereka tersampak dalam lubang, tak boleh keluar. Dipanggil perang Khandaq atau perang Parit. Nabi terima, oh ya dia bagus. Karena Salman Al-Farisi, orang Persia. Dan pengalaman orang Persia perang luar biasa di perang. Nabi kerahkan sahabat untuk gali parit, terima cadangan Salman Al-Farisi. Tengok, Nabi boleh terima itu. Digabungkan dan Nabi hargai. Dan dengan ikhtiar itu, ayat turun pertolongan Allah. Masya Allah. Semua itu memberikan apa namanya istilahnya ya kontribusi lah. Beri contribution yang besar terhadap Islam walaupun bermacam-macam bentuknya. Dan Nabi hargai, tidak ada yang tak penting. Nabi anggap semuanya penting, semuanya baik. Sesuai dengan bakat mereka masing-masing. Itu yang saya katakan human resource. Dan Nabi adalah ketuanya. Dan Nabi tahu menghargai, Nabi tahu macam mana gunakan orang ini untuk apa, siapa, bila. Dan yang penting, Nabi juga berjaya menyatu padukan sahabat yang punya kepelbagian bakat dan kelebihan itu untuk bersatu padu demi matlamat yang satu. Tidak boleh ada rasa mereka lebih penting daripada yang lain, lebih berjaya dari yang lain, merendahkan yang lain, merasa lebih. Itu kerja yang luar biasa. Tidak bolehlah
Ibnu Abbas yang pakar tafsir lalu menganggap lebih paling penting, lebih hebat, lebih diperlukan oleh Islam dibandingkan Abdurrahman bin Auf yang berniaga. Masing-masing sangat diperlukan oleh Islam. Masing-masing dihargai sumbangnya pada Islam, disatukan. Ibaratnya teamwork. Punya bakat yang berbeza-beza, punya sumbangan yang berbeza-beza, tapi mereka sebagai satu teamwork. Menjayakan matlamat yang satu. Jadi Nabi dan sahabatnya atau umat Islam di bawah pimpinan Rasulullah telah berjaya melaksanakan tugasan yang tidak mudah untuk dilakukan. Apa dia? Istimarul ardi. Tugas memakmurkan bumi atau tugas menjadikan planet bumi sebagai tempat untuk menciptakan kemakmuran, kesejahteraan hidup, mengeksplor segala rezeki yang Allah sediakan di muka bumi. Yang ada bakat itu, jisakan itu yang satu. Sehingga umat Islam waktu itu paling tidak ada 3 keperluan asas dalam hidup terpenuhi. Paling tidak 3, yang tak boleh tidak. Keperluan asas dalam hidup yang paling basic sekali, basic need lah, yang tak boleh tidak mesti dipenuhi oleh orang Islam di dunia, yang telah kita pelajari dahulu. Pertama, makanan dan minuman. Kedua, pakaian. Ketiga, tempat tinggal. Itu 3 nikmat yang Allah sebutkan kepada Adam ketika Adam di surga. Adam, di surga ini kamu tak akan kelaparan dan tak akan dahaga karena makanan minuman dah cukup. Di surga ini, Adam, kamu tak akan telanjang karena pakaian sudah tersedia. Di surga ini, Adam, kamu tak akan kepanasan, tak ada panas karena kamu ada tempat tinggal. Maknanya 3 keperluan asas yang perlu diciptakan, diadakan, disediakan oleh orang Islam untuk dirinya. Tentu oleh penguasa, 3 ini. Semua orang Islam cukup makan minumnya. Keduanya, cukup pakaiannya. Dan yang terakhir, cukup tempat tinggalnya. Sehingga dunia Islam, orang Islam yang telah berjaya memakmurkan bumi jika sudah tidak ada lagi orang yang tak makan. Tugas memakmurkan bumi sudah dianggap berjaya jika tidak ada lagi orang Islam yang tak mampu berpakaian. Tugas memakmurkan bumi dianggap telah berjaya jika sudah tidak ada lagi umat Islam yang tak punya tempat tinggal. Tapi kalau masih ada orang yang makan pun tak cukup, tempat tinggal belum ada, maknanya kita belum berjaya melaksanakan tugas kekhilafahan, dan itu masih menjadi kewajiban kita semuanya. Sebenarnya kewajiban itu bukan mustahil diwujudkan. Syaratnya benar-benar mencontohi apa yang dicontohkan oleh Nabi berdasarkan Al-Quran dan hadis Nabi. Tapi kalau tidak, ya mana sampai bila-bila kita gagal. Ini memang betul, ini tugas kolektif jam sekali ya. Memakmurkan bumi ini, ya ini satu kewajiban yang sifatnya kolektif. Kolektif. Tapi tidak bermakna kita boleh berlepas tangan. Hendaklah kita memberi sumbangan sesuai dengan bakat kita masing-masing. Hendaklah kita beramal sesuai dengan keadaan kita waktu itu. Tak kata orang-orang tua, kalau kita masih remaja, masih muda, tugas utamanya bukan cari duit, bukan bekerja, karena umur itu untuk umur belajar, ya belajar rajin-rajin. Nah, begitulah maksudnya. Jangan umur belajar untuk yang lain. Tak sesuai lah. Umur belajar untuk belajar rajin-rajin. Masa untuk bekerja rajin-rajin. Begitulah. Masa menjadi ketua rumah tangga, jadilah ketua rumah tangga yang bertanggung jawab pada keluarganya. Begitu. Jadi kita hendaklah betul-betul profesional.
Profesional dalam arti kata, ya melakukan sebuah kerja, melakukan ihsan dan itqan. Kita sebagai ketua rumah tangga, kewajiban paling utama sekali, yakni bertanggung jawab pada keluarga kita, menyejahterakan mereka. Jangan itu kita kurbankan karena kita sibuk dengan aktiviti luaran. Tak boleh. Kewajiban kita sebagai pekerja, diberi amanah oleh bosnya mengerjakan satu kerjaan, ya selesaikan hingga habis. Selesai. Jangan tunda-tunda untuk buat kerja yang lain. Tak boleh. Tempoh hari pada saya takkan. Jika kerja itu mesti kita selesaikan siang hari, dari jam sekian hingga jam sekian, ya, dan memang boleh selesai, ya kita selesaikan. Jangan kita abaikan karena kita mengantuk umpamanya. Bila kita mengantuk semasa kerja karena malam hari kita tahajud umpamanya, maka kita telah melakukan satu kesalahan. Salah bukan karena kita bertahajud. Salah karena dengan asbab tahajud kita tidur semasa kerja. Itu salah. Jadi itu lebih baik dia malam hari tak perlu tahajud, siang hari bekerja dengan sempurna. Daripada malam hari kita tahajud, tapi siang hari melakukan tugas tidak sempurna. Pasal apa? Karena tahajud hukumnya sunat, melaksanakan tugasan kerja itu hukumnya wajib. Tengok. Jadi kalau itu dipahami dengan baik, Allah seorang pasti akan bekerja sangat-sangat profesional. Itu yang saya maksudkan profesional itu seperti itu. Jadi istilah profesional kalau dari kacamata Islam tidak hanya merujuk pada profesi tertentu. Walaupun mungkin dalam istilah kita sehari, profesional maknanya merujuk pada profesi tertentu. Ya, karena seorang dokter bagi profesional, seorang ahli ekonomi profesional, seorang akuntan profesional, seorang tak. Profesional dalam agama Islam tidak masuk itu. Walaupun itu tidak salah, dia lebih luas. Lebih luas. Ya. Jadi buat kalau dalam Islam sebagai ihsan dan itqan. Itulah profesional. Jadi itu tanggung jawab kita semuanya. Dan itu adalah medan lapangan ibadah paling luas. Paling lama Allah anugerahkan pada kita. Masanya cukup lama. Peluangnya cukup baca banyak. Kan? Bidangnya pelbagai, tapi lagi-lagi dengan syarat kita terpakai pada tajuk yang dahulu, mesti ikut etika dalam bekerja. Maka ibadah ya, setiap tenaga yang kita gunakan, masa yang kita habiskan, itu ibadah kepada Allah SWT, diberinya pahala. Ya mas sekalian, minta maaf sebanyak-banyaknya. Saya cukupkan sekian dahulu, jadi ada pertanyaan tolong disimpan dahulu, karena saya tambah ada jemputan kawin, jadi saya nak terus pergi ke majlis kawinan lepas ini. InsyaAllah kita akan jumpa berkesempatan yang lain, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari tutup dengan bacaan Istighfarah dan surah Wal-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi syaitonir rajim. Wal 'asr. Innal insana khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Terima Ustaz. kasih banyak, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.